Bakuru b'ekigombe ekya Uganda National Students Association bashabire abeegi omu disiturikiti eya Sheema okureeba ngu bayejumbira omuhururu y'okwerinda hamwe n'okurwanisa enguzi baaba nibenda kugasira eihanga nyentsya. Aba abaana nibato barimu nibakura kandi baaba nibakura baine kukura baine ebi barikumanya ebi barikwija kwegyesa bagyenzi baabo baaba baakuzire bahikire ahaiguru. So ni kirungi kugira ngu omwana amanye omugasho gweye nka leader abe empowered nyenkyakare abe omuntu w'omugasho. Ab'okurya enguzi n'ahabw'okugira nitureebera aha bakuru baitu. Nitureebera ebi bakuru baitu barikukora naitwe nikwo turikukora. Omwana yaaza kukura gye nikirugiirira oku arikuba akuzire, oku barikuba bamutwarize, ebintu byona oku arikuba naabitwaza. Kureeba abandi nabo nibarya eky'enguzi naitwe abaana abeegi nikyo barikwija kukorera ekyo. Purezidenti w'ekibiina ky'abeegi ekya UNSA omuri Sheema, Freedom Arinaitwe agambire oku enguzi erikushiisha eihanga. Enguzi etureteire ebintu bingi. Eky'okubanza tibakibona abeebembezi barungi. Ekyakandi esente z'eihanga ninga shi esente za association ezimwe ezi barikuba nibakoreramu nibazimisiyuzinga. Ahabw'okuba oshanga baaziiba, oshanga bazikozesa ekitari gye. Okubangurwa omu bintu ebya leadership ahabw'okuba abaana abamwe nibesimba batakumanya na leadership ekikumanyisa. Omujungu nagira ngu leadership is an opportunity to serve. Omwana nayesimba aza omu ntebe kwonka abura kukorera bataahi be eki barikwenda atandika kukora we eki arikwenda. Abeegi bagambire aha mugasho gwa demokurasiya omu ihanga hamwe n'omu mashomero kandi aha mukoro habaireho n'okuronda abeebembezi abasya b'ekibiina ekya Uganda National Students Association. Omugandi, abeegi omu matendekyero ag'ahaiguru nibashabwa okugira emicwe n'emitwarize mirungi baaba nibenda kuba abasinguzi omu mishomo yaabo. Okushaba oku kuhairweyo omuhwezi wa mukuru w'eitendekero rya Bishop Stuart University, Professor Gashom Atukunda, aha mukoro gw'okwakiira abeegi abasya abarikutendeka omwooga gw'obushomesa aha itendekyero eri hamwe n'okurahiza n'okuta omu ntebe abeebembezi abasya b'ekibiina ekya Global Teachers Association. Continue. Continue. The training you get as a professional teacher in character is very important. Your knowledge and wisdom may get you a job, but character can either make you retain the job or leave that job. Go and serve. Don't be money minded, but see the future. Just focus on the future. Professor Gashoma Tukunda asiimire abashomesa abarikwehayo kushomesa abaana abarikurugamu abantu b'amaani. Your tireless efforts, creativity and dedication have shaped the next generation of thinkers, innovators, Life is more precious and it has no spare part. Number one, we avoid any sort of accident because we want to live and live well. Abeebembezi b'ekibiina abakuru bahaireyo ebikwato bya ofiisi aha basya kandi baheebwa na za satifiketi nk'akamanyiso k'okubasiima. Ndi Aidan Bataringaya na Abraham Muganzi.